Yeah man, welcome back to my channel. Yuh done know it's your girl Sweet P, and mi deh here with Lotto. Right. Yeah man, yuh done know, as we seh, yuh know. We a mek dat intro, yuh know seh yuh representing same way, Sweet P channel. Otherwise, Talk Up, Talk Up TV family. So right, yuh know, as we seh, yuh know, we deh inna Sav. Sav, yuh know, right. A Godfrey Stewart High School deh. Dem go and hold a vibes. Yuh understand? Get some parts and thing, yuh know? So right now, dat thing here, wanna check it out, see? 'Cause yuh wanna, it's all about a little butterfly. Oh, yeah. Up our vehicle on the road coming down, okay? A butterfly cause we fi do a little vlog here. A whole heap more things on it, yuh see mi? Yeah, man. So we vlogging and we are going down. And we vlog. And we come about this vlog by a little butterfly weh fly pon di bus. Right, that's all. So, a so di thing set inna di morning. So, unu just go and sit back and press di like button, press share. Don't forget to press share. And look wah gwaan. And listen, if unu like entertainment, yuh understand mi a seh? Yeah, there's a lot of things on it. Check it out. Yeah, man. Family fi life. Watch pon da likkle butterfly and decide fi come a Negril. Hold on, yuh know, man. Yeah, man, hold on. Yo, a free drive, him seh him a get, yuh know. Yeah, man, him pull on him wing, yuh know. Yo, him mek a got him fear. Dat mi a tell yuh. Him colour pretty though. Orange ginger. Oops. Yeah, man, him hold on, man. Nuh know weh him come from, yuh know, people, but hold on tight. Yuh know how mi know. Mi see him fly come deh. A when him tek it, but right down di road deh, so him come out pon di bus. Yeah, right a Ferris. Ferris. Right a Ferris. Up through deh so. Him a pon di bus. I don't know who. Mi uncle, yo! And mi a hold him. Mi fi look round so. Mi a hold him a tek him off, but him nuh decide seh him waan come off, so mi just lef him. So mi a see, mi a go see him destination if a Negril him deh go or a weh, 'cause mi a video him dis morning. Yo, mi next phone. Wicked. It's upper that mi ever see from mi born. Mi next phone, 'cause him a talk about one man name Tippa Tep off a vehicle. Anywhere him deh go, but him a wickedest car. A drive and a tep him tep off a happy, some man a happy. Happy, happy. Yeah, man. Watch out, di breeze a blow him, yuh know. Watch out. Him nah let go. Breeze a blow him, yuh know. Anytime him come off a destination, him catch. A dat him seh. Hey, mi seh breeze a blow him. One a time him come round some more inna di bus, yuh know. But him look like him love di breeze. Yuh see him go back out pon di edge deh so. Watch him foot dem. One a him foot get weh a while ago, yuh know. Him log on back. Yeah, man. Oh God, Nick, man, yuh pressure him too much and mek him drop off before him reach him destination. Yeah, him a go, yuh know. Yeah. But a nuh 80 we a go. Him gone! Him gone! Him gone! Him gone. Get your destination. Him drop off! Shadow Starring coulda down deh inna road a flat. So why nuh pay? Eh? Why nuh pay? And Nick nuh stop fi collect him money. Yeah, collect your fare, dawg. Shadow Star. Weh yuh see a do? Somebody seh blow him off, but a happy him off. Same speed. Same speed when yuh pon a lot him off back with. Yuh know seh mi feel seh a Negril a butterfly when deh go. Somewhere down di road him a go, and I don't know, right, that's how yuh see him come off. Yeah, man, a deh so him a come off. No, man, a drop him, drop off. Yuh know seh a tell dem, a tell dem one a dem, a seh go see which one a dem a di best one can hop. Ah, three a dem come in. Yeah. So him hop off and tell him, go tell him weh how far him catch and turn back, yuh know. Yeah, man, yeah, man. A true. A true, yuh know. Mi know dat game deh fi true. Yeah, man, him a play, man. So right now, him get di crown now. Yeah, him get di crown. Him come farthest, yuh know. Then dat, a him happy. Right now, rest miss. Right now, him gonna show off and tell dem seh, right now, mi let go. Like, mi waan let go, straight and nigga here, people dem a talk seh dem let go, but a true, mi nuh waan go so far. Yeah, people seh a nigga never go shoot show. So dem him a come. Weh yuh feel seh di next one dem a do? Eh? Ball, di next one dem a ball. Ball, dem a ball. Can't find him back. Oh, go up and him drop inna di road now, part time now, bro. Last, bro. Yo, right now him a going back. Eh. Right now him a going back. We a Ferris, we pick him up, yuh know. Ah, weh we let him off? 'Cause we nuh still deh a Ferris. No, we let him off. Weh we call this again? We nuh still deh a Ferris. We always a come down a bridge down so. Right now we shot, dem always play cricket. Dem always play cricket over dat side, yuh know. Last. Weh dem call it again? Mi nuh memba weh dem call it. Mi soon tell yuh. But a right shot, dem always play cricket when dem a go Negril. Down a Sav deh so. Him get. Yeah, before yuh get to DNG. Yuh reach right at DNG now and yuh hop off top side. Yuh remember weh boss when tell mi seh don't get some name. So we have bredrin down here now, so. Near Busha place, man. Near Busha place. Near Busha place. Grass over there, so. Yes, right down at soldier camp. Right down at soldier camp. Right at soldier camp. Yeah, man, a deh so it hop off, man. Yuh know seh a soldier, yuh know. A soldier. And him deh wear orange and sitting a ginger. No. Orange ginger him deh wear, yuh know. No, him have brown pon him. Yuh nuh see him here weh him have on orange ginger like him lace wig when him have on. Change him go change. Oh, oh. Yeah, just check it. Yeah, him just check it. Oh. A gyal movie when go pon, yuh know. Jesus. Yeah. Oh. I tell yuh the story. Yo, him bad, yuh know. Yo, mi seh it's bad, yuh freak. Go for him come on pon bus. Him and come off a Busha place. And step off down a Busha place, down a soldier camp. Shoulda mek we came a Negril this morning. And that's how we dissect him wing dem and sitting. Yo, remember. And that man go do when mi a tek him off and mi a seh, but she not all, yeah, try tek him off. Him hold on, so mi seh mi fi lef him. Stop. But don't go one thing, mi want squad if yuh do, I just ask him fi fair. A that, a that, I come too far. Restaurant deh, one morning we go stop there and buy. Big Dog restaurant? Yeah, and buy corn pork and. Which one a restaurant? Big Dog restaurant, no, so we are working no, one our side over here, so. Okay. Yeah, we call down here Big Dog restaurant. When we was working at the school at Godfrey Stewart, we usually go down every morning and have the breakfast right there. But one of the morning when we stop, we saw a big dog on his back with his 4 feet in the air. So mi a seh, wow. Come like dem put up the, no, dem put up the sign. Big Dog Restaurant. So here one, from that time, too, we nuh really into dog with us. Nobody stop no more. But now we see dem tek down back that sign. We go stop. 'Cause dem usually do nice breakfast, yuh know. Mi nuh sure if mi waan stop. Yeah, man, yeah, man. But yeah, one, no, no. The dog, when mi get fi find out, the dog go over the restaurant, go get him belly full up. Yeah. But coming back fi go cross the road, he never look down. He only look up. So something was coming from down and lick him inna him side. No, man, something a come from up, 'cause he look down and he look up. He look up, but he never look down. So the something hit him from the downside and lick him, pitch him on his back. Okay. At the roadside. So when I was passing, I feel seh it was the sign, but it's not the sign. Okay. Yeah, so it went change mi mind, yuh know, but when mi really look and see seh sign tek down, yeah, mi haffi go stop 'cause dem do nice ackee. Well, mi haffi go mek up to mi mind if mi waan go deh so, mi nuh sure. Right down at Negril before yuh catch the Dunbar Avenue, right down there, so at the gas station. After yuh pass Busha place. Yeah, when yuh pass Busha place, coming up to the gas station, right before yuh get to Dunbar Avenue, there's right there a liquor shop on the right, coming to. Yuh go stop, did yuh, Nick? And yes, dem cook good food. Yuh know wah bad? Latto, sister, yuh know wah bad? Let mi tell yuh wah bad. Mi seh, when mi come down deh and buy fi mi flu food. Yuh flu food? Fi mi food. Yuh flu food? Flu food. Yuh know wah bad? Wah yuh call it? Kidney. Jesus God, mi haffi wonder if dem add something else to it. But it bad. Check dem out. I wonder, add something like our man, dem put dem big toe in it. No, probably a ketchup. Oh. Probably a ketchup. Fi catch yuh, fi catch yuh, fi come back. All over here, so before dem change it, we usually stop over a bakery over there before it uplift, yuh know, up, before it upgrade. Yeah. Yeah. Put up a big tree. And we always, Yuh see that big tree here? Gilbert root out. I know Gilbert. I know Gilbert. Why not? Beryl. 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 Beryl, yuh wicked, yuh know. Beryl root here. But yuh wanna know, we nuh really give her the name Beryl again. A rooty name. After we see all what he had done to the great tree that we have in Jamaica. Like some history tree, what Beryl came from where he came from and came here and come root dem out, push dem pon the side. So whenever time the white people came back to Jamaica and looking on their diagram, looking for the big tree, they cannot find it, but it is right there. Yuh know, did they root out because dem give storm the wrong name. Storm went fi name Root. Right, that's why we change his name. This a storm, nuh nothing name Beryl. That's why somebody weh dem name storm mek mistake this time. Yuh mix up the name dem. Please go back in the thing that yuh create the storm name from and rename the storm. That storm yah went fi name Root. The biggest a tree dem missing root out. Everything root out. The building dem weh kick over, root out. I want parts place. Yes, dem sell engine oil, gas oil, back oil, jack oil. Everything. All kind of oil. Oil fi go inna jack, oil fi go inna a lot of stuff. Yeah. Nick a go in deh go check out and see what him want. Nick, yuh want oil? Not really oil, no oil him want. Something to go about to Nick look like him want oil, man. Something about to go bad, so I guess he wanna check the price range of the parts. Yeah, man, Nick a go inna oil place. Go and look oil. Yeah, man, over Godfrey Stewart High School, man, right over deh so, man. Yeah, we deh right at Godfrey Stewart High School. It's right over there, looking so beautiful. Unu can hear di children dem over there a sing and a clap. Dem a gwaan wid demself, yuh know, 'cause a devotion time. It is devotion time, so unu know di dirt. So anybody familiar with the place? Unu know seh we deh inna hometown. One time workplace. Yeah, Latto and Nick used to work over deh so. So, anybody weh know di likkle farm over Godfrey Stewart High School, and Nick and Latto build a likkle farm deh and plant up over deh and ting, yuh see mi? Big up all our principal, all our vice principal, all our workers dem, all our teachers dem. So, and to di student dem. Godfrey Stewart. Yeah, man. Big up di student dem too. Yeah, man. Yes, man. Right, that's a big up everybody over there. Yeah, man. Dem know everything come down here now. Yuh get through, Nick? Ready now? Alright, ready. Dem know mi like that, man. Alright, that's what dem know is quality, yuh know. Hear children dem over deh, dem sing when I get home. Yeah, man. Really nice, no? Big up all di staff member dem inna di restaurant. Jesus. Yeah, man. Who know Sav? Who know seh bus park deh up there so? Who know Sav? Bus park, chill now. Bus park is right up there. Alright, mi stop for Juicy Beef. Yeah, mama, Juicy Beef. Right inna party place. In deh so, we going. Yuh seh mi fi buy fi yuh, Latto. Folding bread. No, no, no. Yuh seh cocoa bread. Cocoa bread, yuh seh four cocoa bread. No. And one patty. Two patty. Two patty, one cocoa bread and two and one. Nuh out a dis $1,000 yah. Alright, yuh nuh buy two patty and one drinks. Right. Nuh out a dis $1,000 yah. People a waan dead. I want. Mi nah, mi cyaan bother wid dat. 1,000 US dat, yuh know. 1,000 US? Yeah. Oh, mi nuh know. Three blue. Three blue, mi nuh know. 1,000 US. Alright, mi soon come back, people. Mi a go inna Juicy Beef. Mi nah walk wid no phone go in deh, 'cause dem love tek long too much in deh. So we a start eating cocoa bread and seh mi fi buy. Two him did want, but a one him get. A cocoa bread dem seh dem sell, so, but true, mi know a folding bread mi want. Yeah, but yuh resemble di same. Yuh understand what I say? So mi just a deal with it, yuh understand? Blessings. Mi a eat mine. I see Nick a eat fi him too. Yeah, we reach a show now. See main gate down deh so, see. But when yuh come to di main gate, yuh catch up as a security point yuh a go pass through. Yeah, do di one more picture. Yuh go come off a main. Yuh go come off a main. Yeah, do take one, bro. Ready, ready, ready. Yeah, ready? So when yuh come off a main and come in, yuh take a security. So security ask yuh fi yuh pass. Man waan sleep, 'cause over weekend, every time unu see him deh go live bout dumpling, man. Him gone up a beach, gone eat dumpling and all these things. Him buying up now. And him buying up. Him buying up. Him buying up now. Every time him come a work pon Wednesday, him waan sleep after him food soak inna him. Mi tell him, yuh know. Mi seh, bro, man, yuh need fi get a wash out. Yeah? Yeah. What time wake up? 7 o'clock. Yeah, 7 o'clock. Eh? Wow. 4 o'clock. Yeah. Eh? And a dem deh dumpling deh weh man yah money. Yeah, dumpling nuh good, man. And come a work, come a work, deh come sleep. Brother, rest from Tuesday, Wednesday. Yuh come and deh come sleep. Yuh see him belly, people, deh get big, a bare dumpling inna dat. Dumpling man. Nyam yuh, eh. If yuh turn dumpling, him nyam yuh. Remember mi tell yuh. If yuh have ever food. Zoom in. Black. No, zoom in. Black as in. Just to see. Him black, yuh know, really. Yuh see, yuh get darker, yuh know. Hold on, a camera light action or what? I'm putting me here. Yeah, man. Fuck me lighter. That's over there, man. Me lighter. Lighter thief. A borrow, mi borrow it. Dumpling, mi sure seh yuh can manage the dumpling man, bro. Dumpling, mi name, bro. Dumpling. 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 Mi dumpling man, but the short version a Dumpling. Alright, Dumpling. Unu hear, people? Yuh can manage dumpling contest. Him nuh name likkle man again. See it deh get big. Mi nah tell unu no. Look, seh him get big. See it deh. Dumpling man. Yuh sure seh mi cookie pot a fi yuh can eat off it? Yuh see it seh him get big, him nuh name likkle man again. Dumpling man, AKA Dumplo. Dumplo. Dumpling man. Yuh see seh? Dumpling man. No, Dumplo. Shorten it, Dumplo. Oh. Yuh deh jump down, yuh deh jump, yuh nuh fi jump down. Dumpling man, yuh feel seh mi cookie pot a fi yuh can eat off it? Yuh friend, mi nuh want it. One minute. Yuh forget dog dem. Iron dumpling dem. Oh, so yuh man like a fire one. But if yuh not let him up there. Eh? So inna white shirt, yuh can put him. Kinda in there. Unu wicked, yuh know. Unu put a What? Ice water inna flour, yuh know. No, man. Yuh know dem thing. No, man, right in front. Fi mek it do hard. I'm a great man. Hard, no, no. Fi mek it hard. Just I'm a great man. No, man, a one super glue Latto go buy and put inna dat blouse cup. Nah put nothing on cornmeal and salt. I use hot water needed, so yuh can say salt. Some plantain deh too, man. If yuh want, yuh can put in like plantain and banana grater, grater, yuh know? A dumpling, man. Mi can't, right now, mi can't, at least right now. What kind of pill yuh a go tek? Peritol? What kind of Peritol. Chop inna belly, boop. Wait, dem Peritol deh go work pon yuh right way, yuh see, bwoy. Hey, Pete, mi tell yuh something. See Peritol, see Peritol. I tek the Peritol, yuh know. Yuh feel like yuh belly empty, yeah? Yuh start consuming food, like yuh belly, yuh food, yuh know when water go and jump? Just drop. Drop, brr. But after yuh done eat, yuh belly big, so. And walk, so yuh walk, so. Look pon di bump inna Britney head. It come like a big monkey seh dem again. And this is my friend iguana. Silent. Watch pon Britney head top, watch her eye up. We have iguana head. Head top eye up. Okay. Iguana. A this happen. Brittany. Come here, Brittany, come here. A dis gwaan wid yuh hair fi nuh change yuh hairstyle. But she want shade and catch it. Yuh know seh dat yuh deh prepared. Shot. I wonder if the video went pause. Yeah. Contract. I see on a real, contract, real, yeah. Every little thing is money, I find all the generator sitting dem, the light. Dem, dem, Who want dem yard fi cut? We have a link. Chopper dem a beat the super, dem, man. Chopper style, dem deh. Chopper dem a beat the super. So chopper walk, man. Dem hook up mi a super, so it does it too. And move so. And dem pants, and dem pants like so. Chopper style, like. A so mi see one girl come pon Poppy balloon other day. Yuh coulda just a go pon Poppy balloon and somebody dem go disrespect mi. And the girl inna him slippers and the boy tell him seh him a nuh fi him type because first thing she a move like she a chopper. With her foot hang out over her slippers back. She fi buy her size. I tell dem seh, ask the girl seh, what your name? Your name. Bam, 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 bam. See girl. Shame. Shame. Yuh see shape and even by the time Rolly seh, introduce your name. By the time he put the mic in mouth and seh, eh, Rolly, balloon bus a bus. Rolly seh, I could have get the girl seh name. Jah, Jah, God, yeah. Yeah, yeah, ambassador fi she, dem will give for free. And yuh shopping, yuh go and yuh You get things for free. Yuh know what the people mi seh, thank God fi fishing, 'cause amount of free something mi get, so mi understand. Yuh get no free something off a Shein? No, mi nuh know fi shop. Mi nuh know bout online. And mi mek I get some free something off a Shein, Choppy. Oh, me? Don't shop. Yuh can only pay $1 fi yuh woman have to shopping off a Shein. Woman. Two thing. Yuh see, Choppy? Yeah. So where? Puma, Polo, Woman store, yo. Clarks. Woman store. And what kind of What kind of shoes? What shoes are name? Skaters. What, Crocs. Mi show yuh shoes that come with, like a this, yeah. What mi order. Mi Skechers nuh deh pon Shein. Look good, no man. Look, talk up, talk up. Look and tell me. Dem a pon, dem a shirt, shirt. Original, no knockoff. Original. This, yeah. Skechers. Original. Mi have it now, mi collect yesterday. Like that? How about that? No, not that. Nike. Mi nah no name. What yuh name? Why name? Mi no name no name. Yuh nah no name. Oh. Why name? Where yuh want name? Coach or Gucci? No Coach. Yuh know, it's Chinese. Him name deh pon it, yuh know. What yuh name? Tita, eh? What yuh name? Yuh know, seh Coach and him brand deh. Yuh know, seh like that brand deh. Yeah. Yuh know, again, that brand deh. And does the design looking look like it? Does the pattern dem look like it? Not a Coach. Oh. This one is for like Shein come with the name. Fi dem name inna back, mark Shein. This, I see him color Coach. Yeah, yeah. So they like to imitate Coach. Yeah, but that's why mi nuh bother call fi dem name, 'cause true mi know seh dem nuh have dem something deh. And buy the shoes at two different time. Mi pick mi order dem, yuh know. But mi never know seh same pattern dem did have. Yo. We just this person mi did order it. You were in the house. No, No, I preview and I wait fi movie pan. Mi have video mi do at do in a storm. Pan, so this year I go so. I wait fi movie pan. How about a couple sitting at You nuh remember the channel name? Oh. Yeah. Drink a blue one. Dem want a preview. That we hold dem. Give dem a preview. Give dem a preview. I mean, yuh want go on pan the comment. Yeah. Yes, I want preview. Right. That time mi just a start, yuh know. Yo, you want me to show you stuff? Yeah. Preview. Preview. Every time mi get out a door, mi go show yuh one video. Come on. You want remove or you want preview? Watch out, I forget. 10 preview. The preview, eh, there? Yeah, yeah. One, two. Type it fast, type it fast. Word preview, all who want preview, nuh type it fast. Type it fast, type it fast. One, two, three, four. Type it fast, type it fast. Nine. Preview, preview, di type it fast. 11. Yeah, man, about 10 gone, bossy. 12, 13. About 10 gone. Preview, who waan see preview, I move yuh. Nuh type yuh word, type yuh word. 16. 17. Type yuh word, preview, nuh hurry up. 18. Bossy, some a dem phone nah work good inna service. No, dem will. See it deh, no, man. Yeah, dem get him, man. Let me call, let me call. Memba seh dem service nuh good, so dem message a go so, go so and nah come through. Sapphire, come here. Three dat a pass already, yuh know, dis a four, five, six. Yuh get more than 10. A nine. No, man, yuh get more than 10, bossy, yuh too terrible. See it deh again, preview still a come. Hey, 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 stop. Preview still a come. Yuh call di game, because See it deh, preview still a come. All right, we a go now. Di game with two. Dem want it. We go go now. Ah, man. We nuh gonna get it. All right, we go do preview. We look out fi preview. I shoulda top, bossy tell unu fi top up yuh screen, 'cause I know some man nuh press like yet. Ah, unu still waan fi see preview, unu unruly so. All right, we a do it right, yuh know, so unu do it right. Stay blessed, yuh understand? Yuh done know things. Yeah, man, I avoid stress, right? Avoid stress. Don't let nothing bother yuh because di world a crazy. I tell yuh, don't mek di world bother yuh. Crazy, man. And just live and do what yuh can do. Once yuh have food and yuh eat and yuh alright, yuh nuh too pressure yuhself because a time do it. Yuh understand? Not scallion, not pepper, time. People, don't mek di world get to yuh because stress is a head a yuh. Move. I am hungry, I am hungry, I am hungry. Move, 'cause yuh waan do what yuh don't have time fi enjoy yuhself in di future. Yuh waan go somewhere and spend some time and do some things. So. Yo, no. Right. Show up stress inna here, and time yuh kick it like a football. Oh, yuh seh what? All right. Big up everybody who check in. Yuh done know. Peace, love and respect. Yuh done know. Yeah, man. Talk Up, Talk Up TV. Kick away stress, man, around. Yes, one. I know one mean. One. First place. There's no other. No other. Right, mi a wait for. We are zero. Yeah. Yuh walk out, not tell anything. Wait, wait, wait. Watch out, bro, man, dem come check out yet. Check out. Him when deh sleep. Hey, we check out here. Him when deh nuh check out, bossy. See when deh sleep. See sleep pon him face. 20 floor and up and sleep. I understand. Last time. Some man nyam 20 flour and drop asleep. Is that video? That is video? Mi dat bwoy. When him feel it warm and him jump up, yeah, better, man. Alright, then happen to that one time, yuh know. No, that have to do. No, never do mi. Yes. Mi nuh drink water. No, 'cause yuh, so yuh have to go conquer him now. Yeah. Piss inna dat. Yuh have to use di woman piss. Dat yuh be man. I'm telling yuh, yo, yuh spend time, him feel it warm and jump up. Dat man can't. Bout seh dem gone a competition. Mi waan see a who a go win dis a competition yah, if a Britney or a Fallon. Ah, Jesus. Eh? Yuh know, see, I found we know Britney, Britney have dat wig deh. Then we do an elephant. Yeah. Yeah, weh get dat elephant deh? You know what? I know Britney. Britney about 4 year, about 4 year, 4 to 3 year. And if I know Britney have dat wig deh. And Shayna dem come know Britney wid dat wig deh. Mi buy it now, I think kinda. No, mi tell yuh why Britney buy a wig. Yuh know why Britney buy a wig? Because One a mi grandfather call. Let mi tell yuh when him buy di wig. No, him buy di wig. Britney never used to have no ear. December. Him buy di wig di Thursday before mi birthday. Right pon mi birthday come a movie. And mi video, I do one video bout mi mother Beyonce, yeah. Di tall, di burgundy looking wig. Then it brown yuh. Yuh nuh memba dat video deh weh him a push Sapphire inna di pram? Yuh nuh memba? Mi video dat video slow motion. I tell yuh seh, and before dat, yuh see, when Britney just come a movie shoot, him head it picky picky bad. Britney nuh too wicked. And yuh see, it is red and it is sharp. Britney! So it did buy wig fi cover it. If yuh hear what Choppy a do round yah. Oh, dem better. Hear all Auntie Sita seh a true. Every time Britney did, yo. So hold on, so Britney have a wig from 2019 then? Yes. Okay. Because Britney did black. A bossy first sister, yuh know. Anything Bossy seh a law. A 2020. When 2020 just come in, then we a sell dem half price. Yes. So then we a sell sheep. A true, a good a dem time dem get it fi true. So dat mean seh, yuh know, dat di one dem weh wear pon mi birthday have a dat. You see, Britney catch up in here. Yuh know, likkle banana sitting dem. Dat him haffi help fi hold it. Oh. And Britney wear di wig five time or dye wig. So only 2 day a week. Weh wig deh, Britney? Yuh nah go change? 'Cause dem seh a from 2020 yuh have di wig. Di first time mi wear it pon Shayna birthday, it gone. Dem seh a pon 2020 yuh have di wig. Choppy and Bossy, sister. Work with it, yuh know? Yeah. Brother, I know. Come go put on it. A good wig serve long, yeah, a good wig serve long. Here, yuh know, when yuh bleach it, it drop off. Yuh know, dem girl, eh? A good wig serve long, Britney. Go and go put on your. I saw yuh used to look. And it start get the color now. So, hold on, yuh gonna put on di wig over dat again? Over what? Over dat. No, put on a wig. And it need maga. And yuh see foot dem. Yeah, yuh see foot dem. And it toe, I saw dem did long. Mi never maga. Yuh see, especially it toe. Tell him how it look. Everybody chop and it black and maga. Everybody ever see? No, I'm not try color mi a long time. Tell him why we favor Britney. A long time video with me and Fallon. Listen, listen. A long time video. Listen. Britney di burst. No, Choppy. No. I say Britney come, Britney and Luna dem have three burger. Choppy, yuh lie. But Choppy, yuh weh? I know a lot, yeah, what a class. Three burger we used to nyam. He seh we know. He seh we know. He seh we know. Three burger Britney used. Nick, yuh can't give mi some now. Yuh know, dem seh Britney love food. No, no, yuh nah look so. No, I thought, let mi look like camera trick. Yuh went black. In di black and ugly like cloth. First time mi see him, him be a cockroach. Kangaroo. And yuh look like cockroach with di red top. With di red head. With di red head. Yeah, man, a so we gwaan. A Bossy cause dis, yuh know. A Bossy start up it. Yuh see like how dem know dem one another. Hear dat tune now. Choppy and Britney dem a bench and batty. Every day dem get up and a mek bare chatty. Yuh get fi understand seh one a dem a waan muma lashy. Mi deh tell dem fi stop it. Stop from chatty chatty. Who fi wig long and who fi wig short. All wah gwaan, mi seh Choppy a waan fussy. Mi tell him fi stop it. All him haffi do, Britney just, all di wig just wash it. Iron out it and mek it and flashy. Yo! I don't know, wig tune fi days. Dat one a name Flashy Wig. 'Cause yuh a nuh no pick Flashy Wig. Flashy Wig, Flashy Wig, Flashy Wig. From yuh a nuh pick Flashy Wig. Piggy wiggy wig. She Choppy a come, Choppy bwoy, and it buss a tune fi yuh and Britney a while ago, and nothing good dis. Yo, that's a one, yeah. Hits pon top a hits, hits pon top a hits. Blackness and redhead. Yo, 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 yo. Check out, yuh know, behind the scenes, yuh know, people, unu done know it's Thursday. Di formula, so wi nuh come out a house to get browner. I mean, I tell dem. Wi nuh come out a house none at all. Yeah. Just stay in, yuh know. And mi seh walk inna many clothes, and when Bossy seh change, mi just flick out a one and flick in a one. Watch ya now, watch ya style ya. Done know Bossy seh fi change and unruly style. Yuh walk out a one and walk in a one. Out and bad. Quick and fast. Yuh know what I mean? Ready fi di next scene. Nick. I come call yuh mommy. Mi son, yuh call mi mommy. Yuh call mi mommy. Again? After weh yuh get di last time yuh come back fi partner money again? Dis here, yuh know. Eh? See it, yuh making dis here? Hey, yuh want, this, yuh want mash yuh chop this time. Mash yuh chop. Him can run more. Him think him can run more mi? I G dem send mi fi partner money. Man, mi have to diss yuh, yuh know. See it, him come back strong this time. Man, mi have to diss yuh, yuh know, yo, Shayna. No call mi name inna it, 'cause mi nuh able. Shut up. When yuh deh get yuh machete slap, mi name deh ya. Think yuh can run fast on mi this time? Think so. Where General, where dem? Oh, dem a shot piece inna yuh house right deh so. I know seh yuh shot haffi buss inna man. Boy, mi glad seh mi get fi come out a road fi mi go rain. Mi can't take money, G. Eh? Rain down a Burger King? Rain down about to fall. It about to fall. Oh, I just show mi and pray to di Father and tell him catch mi next time, like, but a fall di rain. Too much people in there, yuh know. Dem one big bus just come wid bare American. So dem big and ugly. Mi a seh, Jah know, unu really a try and look a thing like. Phone drive a restaurant, call. See, yuh nuh see none a yuh coulda log on pan like bumboclaat elephant man. No, a nuh man fi mi, a fi can lift yuh up. No, a nuh mi a go lift up. No, a nuh man fi no dog, yuh haffi have money. Man, yuh seh Nick, a nuh yuh go lift up. First of all, a bike mi have, yuh see mi? Weh yuh seh, Auntie Sita, man fi wi have money? Yeah. Cause man fi dem know fi hide di money. Yo, Kartel seh, buy taxi. Eh? What do you man buy taxi? What do you man quicker than your taxi? Thickers and slimmers, not Mampi. Yo, man, tek weh yuh get till yuh get weh yuh want. Yuh know. Yuh can't manage di Mampi, man. Manage him, can't manage him. Yeah, to be honest to yuh, mi love di woman dem, yuh know. Yo. Love di woman dem bad. Yuh know, back up di Mampi dem. But mi can't tek di Mampi dem. If yuh a bike, mi have people. As dem sit down pon di bike, di shocks go so. It a cause mi a shocks. So mi like thickers and slimmers. Mi like every woman, yuh know, Mampi, slimmers and thickers, but my choice of being with woman and slimmers. A slimmers and thickers. Alright, that's how yuh thing deh. It's like how I at a thick. Fi yuh thing a fi yuh thing. Thickers. Fi yuh thing a fi yuh thing. Like how I at a thick. Yuh nuh have eye pon yuh sister. Cause yuh sister dat, yuh know. Like dem type of thickness dem. Oh, mi a go and know, cause mi tell Bossy and Bossy go watch di video. Yo, when di pussy good. Dat yuh want. But yuh nuh hear round yah so, yuh nuh hear wah round yah so. Oi, calm yuhself. But mi a tell him, calm yuhself. Dem pose I man be have a good one. Good one. But yuh nuh hear Auntie Sita. But this nuh normal. Yo. No. Wait. Wait. No, no, wait. Unu have fi video from now. But yuh nuh hear Auntie Sita. A good one a do it. But a mercy. Yo, good one will mek yuh a man all walk out. Mi can't bother. No, when a slim, mi can't lift yuh up. Mi can't bother. When a slim, mi can't lift yuh up. Lift mi up. When a woman slim, mi can't lift dem up. Or lift her up. Mi can't lift her up. Yuh see mi a seh, dog. Pause. Pause, pause. Mi can't manage. Oh, no. Auntie Sita. Slim, a seh yuh gone so. Out a di show. No, no, no serious, yuh know, Auntie Sita, she round her back. Boy. Eh? Yuh see, yuh like slimmers. Thickers, yuh know, like Mampi. Some man love Mampi. But some man love a Mampi, yes. Yuh know? But Mampi dem breathe easy. Yeah, no, yeah, Mampi dem have to breathe easy. Dem have to bathe regular. Right. And I live in, mi mean, regular. Pay water bill. Pay water bill. Yuh nuh got no money fi pay water bill. Yeah, pay water bill. See mi, dem can't turn up. Dem can't turn up straight and see dem. Water bill. So true. Yeah, mi a wonder. Mommy, dem can't stand up straight and see dem. Eh? Yo. Mi love when time, alright, mi love when time mi can lift up a woman. People, mi love when time mi can lift up a woman pon di sitting and walk round wid her inna di room and just a, she jump pon yuh, yuh see mi? And mi nuh tired fi a half hour. When dem big, mi can't do dat. No, yuh back, yuh put it back, yuh hold up on your foot. But yuh know, but wait. Put it back, yuh hold up on your foot. Wait. No, sir. Auntie Sita, stop teach Calvin. Some of the time we need to go, some of the time we need to do a experiment. You know what I mean? Auntie Sita, teach him. Excitement. Excitement, excitement in our life. That's what we need. So bigger heads a teach yuh how yuh deal wid Mampi. Teach him, Auntie. And yuh lift up on your foot and yuh go under there. Jesus Christ, PG-13. Bow, bow, bow. Talk Up, Talk Up TV One. Yuh done know it's your girl, Sweetie. Yeah, man, we deh. Talk show sometime. It's no joke. Yuh can't worry bout likkle water, why fatty go to bed wid likkle extra water. Water bill a fi go. Leave the man transform quick. Next scene, mi have some, mi have to jump out a one clothes and jump inna one next clothes. Mi understand yuh, but come down. Nick, yuh change in deh a chat. But mi a tell yuh seh, Mampi this and Mampi that. If yuh love thickers, if yuh love fatty. Sometime, yuh know, man, Zane, spoil woman dem spoil up demself wid food, yuh know, man. Yuh eat too much food. Same. Food. Some a dem have big bone, so dem, no matter what dem go a gym, it nah move. Yuh know dat mi a tell yuh, man, everything pon dem fat, man. And no matter what foods dem eat, it nah help dem see mi, 'cause dem body have big bone. Dem come from a big family, man. Dem hybrid. Love when dem likkle and neat. Are dem hybrid? Yeah. Yeah. Hybrid. Especially when yuh short and neat. All who nuh press like yet, who nuh press like, yuh know. Yuh done know it's a Thursday vlog. Yuh see mi? And we deh, we a go and hold out di vibes. And rain, it look like rain soon fall. Mi sure nuh. No, mi been through, man. This is bike, why am I talk about now? We deh a Whitehall. Yeah, mi know, yuh a big man, but I tell yuh seh, we deh a Whitehall. No, man, no want dem. But clean, yuh done know. Ready fi yuh next scene. Right deh so. Out here feel nice because the time was so hot. And then guess what now? The rain just overcast and then, you know, it want come down, but it nuh want come down. And mi feel couple likkle drop, couple likkle time, and it turn back and dem likkle way deh. So right now we deh right here so. We a shoot still, you know, 'cause Brittany a di one scene now. I don't know if a Chapla dat Tax. Brittany and Tax a di one scene. Backside! Oh, yeah. Oh, mi weh fi catch the part here, but anyhow, it look like things a gwaan. Brittany and Tax a di one scene. So, mi just shot up one likkle scene. So mi out here so a go and hold a vibes. Mi and Auntie Sita. Cousin the actor, AKA Jazzy. Get the something, you know, and Nick. Some of the burger, you know. So that a that. That. Oh, yeah, yeah. Call back, call back, call back. You see mi? Call back. No, at all. Well, just one bag juice, one orange juice. And the man, the man seh cut off current. And soon catch ya. I don't know, put too much things in our fridge. Yeah. So you have to eat. Mi nuh have nothing much inna fridge. I see you later. You come. Right. Serve you right. Build up one next week. Can go and talk. Remember how you do mi? What goes around comes around. Can go and talk. Bad mi up and tek away mi things. Battery. No, man. But you seh you have power can stop the rain, you know. Weh battery? Chappy! Chappy! Oh, you go do that. Pull the car, take the key dem. Pull the car. Oh. What cause you fi give mi weed a while ago? No, but if mi know you a who. You come bad mi up. Who bad you up? Mi nuh bad you up. A one look you look pon mi and you haffi just give mi that eat with ease. And you see you bad mi up and tek weh fi mi. You bad mi up and tek weh fi mi. And one look you look pon mi. Yo, you coming like, ah, mass big pants. Five time, man. But one look you look pon mi, Sita. I mek two chat and mi tell him seh, yo, I need to release that. Lie, that a lie. You know too, you know, so you can't look like you. That a lie. What, oh, I go on. Yo, that a lie. Oh, you give mi a while ago. I mean, seh what mi give you. You see, because mi just feel like give you. 'Cause true you went give mi some of Mi catch you deh look pon mi. Mi give you back some of it. Mi catch you deh look pon mi. And you give mi two chat. And mek you know seh you haffi free up that. You haffi run. Give mi back mi weed. Give mi back mi bumbo. Mi have video, yeah. Video deh pon you. Give mi back mi weed. Give mi back mi weed. Not too hot, that's why I put you at the seat. Mi a put it down. Give mi back mi weed, that too out order. Move yourself and go first. Mi nuh bother want that weed deh. Want that weed. Mi build different weed. Mi glad. Yo, put on the umbrella pon your head, man. Alright, ready. Man, come down inna chop. Watch deh. Hurry up, go back up here so, Jazzy. You nuh know better seh if camera nuh start, so you nuh haffi come so close. Oh, Jasmo! Jasmo. Go lock up the bus. The door nuh lock, the door nuh lock. Bus door nuh lock. Go lock. When you touch mi, camera on. Camera. I look up on the phone and call. And Brittany, I go push out here to you. Here. Go lock the bus door. Brittany. cyaan come out now, yuh know, cah watch yuh. Cyaan come out. Trap, get trap inna yah so. A inna hut. As him cut, mi come out. Like him cut. Alright. Yo. Can you imagine? How? Di dog just deh back a mi a watch di burger inna mi hand. If I ever slip in Gabby. I can't bother at all. That's what now. But you don't come there. Yeah, David J. Oh, I with the man now. What do you mean by I with the man now? Yeah, everything good. You a big man? No, man, everything good, mi seh, man. Thanks, see you, father. Bless up yourself. Yes, man, man, it's good. Yeah. All right. Yeah, the kitchen all right. Yo. We'll walk back. Yeah, we'll walk. Taxi, I have everything. No, make up your impression, the man, when you go. Yeah, yeah, man, no. Did you give everything already? No, you not get it. Sandwich alone is left. Sandwich. Let me get money already. Talk loud, yeah, talk up there, man. Ready? Action. I have written man now. Oh, what you asking about? Nothing, man, nothing, man, nothing, nothing. You the big man? No, man, nothing, man. Everything good, man. Just like this, man. All right. Yeah, man. Yeah, man. I nuh brown, mi eye black. Eh? After mi eye nuh brown, mi eye black. Yeah, yeah, brown. Yeah, no, no, brown, no, brown eye girls a trouble to a man. I feel yeah, brown, brown eye man is a trouble to a woman. Is a trouble to a woman. No, no, but I'm a brown eye man. He seh brown eye girl. Shine eye. But mi eye nuh brown. Shine eye girl. Yuh want mi fix yuh inna yuh belly, yuh must have one brown eye girl. First song that, first song that get, get, get quench up yuh belly and get it. Gunman wasp, woulda want some a dem fi breed up a mi yard. Dem deh kinda wasp deh. Anybody come deh, man, him just beat out dem yard. So what fi mi yard? No, man, a mi a master, man. A mi a security, and mi know seh dem round deh so. Mi put some round deh so. Some pon mi foot. Cause everyone bite mi, mi a charge yuh, yuh know. No. Anytime yuh kill one, yuh go inna problem. No, but if one bite mi, everyone dead, and yuh make sure yuh have yuh money. Every time one bite mi, mi a charge yuh. Embassy a mi business, mi a protect it. Raise wasp. Hire mi a hire security. Raise wasp. Tell him, tell mi bite him two time inna no eye. Alright. Alright, yeah, yeah. When thief dem come, man, I see dem start. Rather raise the bees. Yuh know what's not a friend. I set dem pon yuh pillow, yuh seh yuh think a peace and safety. No, dem nuh, dem nuh sleep inna house. Dem a security, dem nuh want no house fi sleep inna. Out a door dem live. Yuh see mi? As yuh fuck yuhself.